les fleurs, la caresse, la frôle, puis la conduit à la timide vase qui se danse à présent à tous ces banquets, où ventres affamés et repus se déchirent à la table des idéaux, où l'on trinque à la misère, tandis que les serviteurs du peuple rongent à même le sol de frêles ossements. Érombe, Zinan. Le jour tire sa révérence. Dans ce précipite place de la nation sera donné le banquet du crépuscule. Et depuis la foule dans laquelle je peine à me trouver une place, j'aperçois ces petits dieux, confortablement assis, vêtus de toges d'injustice, auréolés de convictions pernicieuses, couvés des appétits boulimiques de misère et de sang. L'un d'entre eux se lève, tend sa coupe vers l'assistance et demande que l'on entende la cantate des élus. Chantez! Chantez l'arrivée de la longue nuit! Chantez-la avec ardeur qu'en dessous de ces cieux se joue le crépuscule des dieux. Le peuple assiste, spectateur et malgré lui, ivre et sous opium, à la fin du jour dans les terres qui craignent l'arrivée de la longue nuit. Mboulou depuis place de la nation. Voilà que nous parvient le bouillonnement de la grande forêt équatoriale. Ko, ko, ko. Orulungu, le Tourako, récite avec insistance les dernières heures du soleil, qui, chassé par des harpons de criminels démagogues, s'empresse là-bas, dans sa course, des infâmes collines qui cachent l'arrivée du jour nouveau. Va-viens, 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 réplique le petit oiseau qui accompagne le jour dans sa chute, tandis que sorciers et confrères s'activent, convoquent la longue nuit, jouent du tam-tam, chargent leurs fourneaux des pages mêmes de l'Apocalypse, puis recrachent des fumées qui asphyxient les consciences. Érombe, Zinan. 1, 2, 3. Puis des milliers de gouttes s'acharnent sur la toiture de la maison. La pluie redouble, elle cogne de plus en plus fort. Bon Dieu, si c'en est un. Faites qu'il soit le présage des tourbillons de révolte, des pluies de grogne, des tempêtes de rébellion, des tornades de contestation, des ouragans d'insurrection. J'appelle de toutes mes forces le vent de la liberté et la pluie qui devront purifier cette terre, ce pays, cette nation. À l'extérieur, sous le grand manguier, un air de musique s'échappe d'une guitare mal accordée qui résonne entre les mains d'un jeune garçon mal assis et ne disant mot, tandis qu'un frénétique allongé exalte des mots de tout contrôle, exalte des mots hors de tout contrôle sous la pluie diluvienne qui le rythme et le vitalise. Il crie en indexant le ciel. Érombe, Zinan. La pluie observe une légère accalmie. Le prophète s'est arrêté. À l'autre bout de la cour, en face du grand manguier, les baffles du bistrot, les terrasses de la liberté remplissent les vides. À une table, sous l'œil discret du clignotement d'un néant malade, Abeko et Abekoué, les deux jeunes frères jumeaux engloutissent leur troisième bière de la soirée. Serveuse, assez de cette musique d'ignare, s'exclame l'un. Oui, assez, pas tout du considérable, ajoute l'autre en claquant le cul de sa bouteille sur la table. Ne sachant que faire de leur journée ni de leur soirée, ils tuent le temps aux terrasses de la liberté. Voilà. Voilà que considérable s'écoule de bouc en bouc. Les minutes passent. Une coupure d'électricité plonge la ville dans l'obscurité. Les cris de dépit, de mécontentement et de résignation qui montent des toits des maisons n'y changent rien. Il faut faire avec. Mais, les pleurs d'un bébé s'échappent de la fenêtre qui jouxte le bistrot. À l'intérieur de la petite chambre, la voix douce d'une jeune femme tente, tant bien que mal, de rendormir l'enfant, alors que celle du mari prend le relais de considérable. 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 Vivre,
sans vivre la liberté dans notre pays n'est pas digne d'un peuple considérable comme le nôtre. Considérable, considérable, considérable. Un an qu'Oyembo a perdu son travail, il n'en a jamais pu le retrouver. Et Didi, quant à elle, a connu plusieurs mois de salaire impayé avant de prendre un congé maternité. Plus tôt dans la matinée, elle donnait naissance à Amenjet, leur premier fils. Et en fin d'après-midi, avait été jetée de la maternité, par manque de moyens pour payer les soins. Ils pourraient se plaindre bien encore plus, mais il leur arrive de penser, nous avons déjà un toit. Considérable, considérable, considérable. Et Lily chante à la suite de son compagnon de misère. La pluie reprend de plus belle. Dans l'obscurité, un criant slame l'espoir. Je l'admire, lui, qui n'a pas le courage de se taire sous cette pluie abondante qui martèle nos idéaux. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. Nous serons de ceux qui contestent. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. On l'écrira dans nos textes. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. Nous ferons crier nos crayons. Parce qu'on n'a pas le courage de se taire. On le gravera sur la roche. On le gravera sur la roche. Du bord de ma fenêtre, ma décision est prise. Je donnerai ma jeunesse pour paix, liberté, alternance, démocratie, justice, espoir. Je la donnerai pour connaître leur sort, leur dur exil dans la longue nuit. Erombe Zinon Kombe Kolo Ancho Limière Ancho Kombe Nyondo Ancho Limière Ancho. Ah, pauvre malheureux, vous croyez encore en un possible changement, en un avenir meilleur, je vous plains, s'exclame Okenge. Et toi, tu n'y crois peut-être pas? Réplique Oyembo. Non, je n'y crois plus. Pourquoi? Et depuis quand? Je serais tenté de te répondre depuis aujourd'hui, mais il y a bien longtemps que j'ai cessé d'y croire, de me bercer d'illusions. Des générations entières se sont battues pour ce changement. Mon père lui-même y a cru. Le père de son père y a cru. Est-il arrivé pour autant? Regarde, regarde, regarde leur tombe sombrer dans l'anonymat derrière la maison de fortune qu'ils m'ont léguée. Non, non, je ne connaîtrai pas ce sort. Je ne serai pas le poète oublié qui ronge la poussière. Tu as bien tort de baisser les bras, mon frère, je te le dis. Lui dit Oyembo, car au petit matin par la voûte bleue se lèvera le jour radieux. Au petit matin par le vent impur s'éloignera la nuit impure. Au petit matin, par le chant des hirondelles se rêvera la plèbe rêveuse et rebelle. C'est la même qui veut des ailes. Demain, demain, demain présage de l'avenir par les cieux. Un jour nouveau par tous les cieux, tous les dieux. Assurément, par le jour radieux, ces larmes quitteront enfin nos yeux. Demain, demain ne sera indiscutablement pas hier, mais sera l'espérance de nos prières. Erombe Zinon. Et Didi ouvre la porte de sa fenêtre et poussette la couverture de son bébé. Okenge se saisit de l'occasion. Oyembo, arrête-moi tes conneries, redescends sur terre, voilà ta femme, demandons-lui qu'est-ce qu'elle en pense. Ces mots à peine dit, Okenge lance à Didi. T'es-tu enrôlé? Non. Iras-tu au vote? Non plus. Suis-tu les consignes? Elles sont S'enrôler, retirer sa carte d'électeur, allez voter, rester jusqu'au dépouillement de toutes les urnes de son bureau pour sécuriser son vote, reprenne mon cœur en pasa. Non, je ne le suivrai pas. Comment ça?
lui demande Oyembo. Il y a longtemps que j'ai cessé de croire en la politique et aux hommes qui la font, à l'importance du vote et de sa capacité à engendrer la démocratie et l'alternance. Je n'irai pas voter un homme. Non, je n'irai pas voter un homme. Je ne me sacrifierai pas pour un homme. De plus, je ne me sacrifierai pas pour un homme. Alors non, je n'irai pas voter un homme. Oui, je ne me sacrifierai pas pour un homme. De plus, fut-il un ancien baron du régime qui, durant des années, a trompé le peuple et pillé le pays. Non, je ne deviendrai pas de la chair à canon pour ce dernier. Crie Okenge. Après avoir raclé le fond de sa gorge et craché à même le sol la mousse qui lui était restée en travers de la gorge. Hérome Zinon. Les nuits avancent et les jours s'écoulent. Jusqu'à ce jour où une nouvelle s'était répandue comme une traînée de poudre, aspergeant l'espoir dans les rues de la capitale. Un seul mot d'ordre, une seule pensée occupait les esprits. Une seule directive les avait réunis par les détours. Pour converger vers la montagne, le tonnerre devra forger le porte-étendard de la campagne. Depuis sa fenêtre, Elidi tient fermement à Menje. Contre elle, en lui susurrant. De nos rêves effrayés, nos cauchemars attisés, de notre foi ébranlé, nos doutes suscités. Nous avons douté de nos chances de victoire, nous avons douté du noble engagement. Aujourd'hui est un grand jour. Il pensait aller en ordre dispersé, le peuple lui souhaitant y aller avec la force d'un seul homme. Ils ont entendu le peuple. Gloire au peuple. Victoire au peuple. Okenge s'est saisi d'un tabouret, le pose sur la cour, s'y assoit, racle à nouveau le front de sa gorge, crache au sol, écale du sable de son pied et enterre la salive et scande. Oh, dites-moi sur quoi doit se porter mon choix. Dicte-moi les chemins du mérite de ma voix, avant que la résignation en cette terre ne se fasse loi. Oh, mon cœur, né des entrailles de cette terre, dis-le-moi. N'ai-je donc tant eu de rêves et d'espoir que de voir la liberté se jouer au dilemme du désespoir? Ô triste terre, tu assèches ce pauvre cœur qui longtemps t'a vu agoniser, et aujourd'hui ne porte que rancœur au prince noir devenu héritier. Oyembo s'approche, le tient par les épaules, puis le secoue. Mais que racontes-tu, mon frère? Ne vois-tu pas l'évidence que vient de nous offrir la Providence? Mais ô Kengeskan, dites-moi, ô mon cœur, ô ma terre, montrez-le-moi, dites-le-moi ce soir, comment s'écrira notre histoire. Du regard, il cherche désespérément le soutien d'Elidi, mais cette dernière, depuis sa fenêtre, lui répond. Glisser mon vote dans l'illusoire qui incube les utopies. Planter la démocratie dans les terres arides que menace le lointain orage de nos utopies. Porter le choix de la démocratie victorieuse et de l'alternance glorieuse. Ma voix, oui, ma voix sera la voix des sans-voix, des veuves et des orphelins, des martyrs et des mutilés pour leurs organes, des innocents emprisonnés, des étudiants enchaînés, du fou qui sillonne les rues. Hérome Zinon. Ce soir-là, et les soirs qui suivirent, on ne rêvait plus Okenge aux terrasses de la liberté. Il était bien occupé maintenant, notamment à se faire le pourfendeur d'une diaspora sur les réseaux sociaux. Sous le pseudonyme La bouche qui mange ne parle pas, il martèle jour et nuit. Pourquoi ne rentres-tu pas au pays, mener la lutte sur place? Pourquoi tu cries? Pourquoi cries-tu à la révolte depuis un clavier d'ordinateur? Tu veux nous envoyer dans la rue pour nous faire massacrer, alors que toi tu es en sécurité en France. Mais, de jour comme de nuit, à la barre des accusés, cette diaspora lui répond fièrement. Demain dès le chant de l'alternance, quand retentira le corps de la victoire,
quand la liberté mettra fin à son errance, quand la confiance supplantera le désespoir. Je mettrai fin à mon exil en terre de France et je l'honorerai de ma présence. Oui, oui, j'irai goûter à la douceur du pays, au doux nectar de ma terre natale. Je pardonnerai à ces gens que j'ai haïs. Mon retour sera joyeux, il ne sera pas brutal. Je me nourrirai à la mamelle de la sainte terre, sainte par les larmes de mes frères en terre. De l'oppression, je sais qu'elle sera purifiée, alors j'irai. J'irai volant par la Méditerranée, pour enfin goûter à cet air frais de liberté qui devra souffler pour l'éternité. Je me tiendrai, là, la main au cœur. Ici, voilà. Chantons la concorde en chœur. Après, auprès des miens, à l'abri de la peur, le poing levé avec ardeur. Erombe Zinon. Le jour tant attendu, le coq avait chanté le matin comme tous les matins. La nuit avait été lourde comme toutes les autres. Le soleil s'était levé du même côté comme tous les autres jours. Amendje, quant à lui le bébé, avait pleuré toute la nuit. Et Didi et Oyembo chantaient toute la nuit. En Paza, eux, veillaient toute la nuit aux terrasses de la liberté. Mais le comptoir du bistrot se vide. La terrasse se vide. Le petit studio aussi se vide. Ils vont là-bas. Là-bas. À quelques maisons derrière le grand manguier. C'est là-bas que se tient le bureau de vote à l'école primaire publique La Solidarité 3. Depuis ma fenêtre, j'entends les clameurs monter du bureau de vote et accompagner le temps qui s'écoule. 10 heures. Le jour est arrivé, le jour tant attendu, le jour pour le peuple de brandir le carton de la sanction. Alors mes frères, chantons, chantons avec ardeur, chantons avec joie. 14 heures. L'heure est arrivée, le temps lui aussi, le temps de la vérité, l'heure de la vérité, l'heure tant attendue, le temps de la victoire prévue. 18 heures. Le crépuscule se pointe à l'horizon, veillons. Veillons sur nos votes, veillons sur nos idéaux, ne regagnons pas nos maisons. 22 heures. Soyons vigilants, ne succombons pas à la fatigue, restons debout, protégeons notre choix. Défendre nos idéaux, demain nous chanterons avec allégresse la venue du jour nouveau. Erombe Zinon Kombe Kolo Ancho Nimier Ancho Kombe Nyondo Ancho Nimier Ancho